Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит адырраҭара «Агәҭыха». Хәлабзиақәа, ателехәаԥшцәа. Сынтәа ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь архынҳәраз ахеилак аԥҵоижьҭеи 25 шықәса ҵуеит. Аханатә ари аилак хықәкыс иамаз атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра ауп. Абри аамҭа иалагӡаны ахеилак иалшаз, иара инанагӡаз аусқәа, насгьы иаамҭоума иахьазы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә программа аҿыцқәа ралагалара? Абри атема ҳалацәажәарц уаха ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьаз асасцәа шәсырдыруеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гурам Гәымба. Ахеилак актәи ахантәаҩы Нугзар Ашәба. Иара убас иахьа ҳастудиаҿы иҟоуп ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәраз ахеилак аиҳабы ихаҭыԥуаа Гәыгәыца Џьыкырԥҳа, Ерқан Қәҭарба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ишысҳәаз еиԥш, ари амчыбжь азы ахеилак 25 шықәса ахыҵра инарҭбааны иазгәарҭоит, имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусқәа. Сшәазҵаарц сҭахын, ирацәаҩума абри амш инамаданы ҳтәылахь иаашәыԥхьаз асасцәа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуаа? Ишԥеиҿкаау аусқәа? Сынтәатәи, нас, ҳиубилеи захьӡу, убас еибаҳҳәеит, ныҳәаҵас имҩаԥаҳгап ҳәа. Уаанӡа исгәалашәоит, 10 шықәса раԥхьа, 15 шықәса раԥхьа ианымҩаԥаҳгоз аконференциақәа, апресс-конференциақәагьы, журналистцәа алархәнагьы имҩаԥаҳгон. Сынтәа шьҭа нас 25 шықәса реиҳа еиҳау хыԥхьаӡароуп, егьиуп, ҳақәныҳәап ааҳгәахәит. Уи азы имҩаԥаҳгоит, асасцәа аԥхьара раҳҭеит, филармониа захьӡу аҳәынҭқарратә ахыбраҿы аконцертла ҳалагоит. Ишәҳәан еиԥш, зехьынџьара иқәынхо, нас, иахьа ҳрылаҽхәоит, 53 ҳәынҭқарраҿы иқәынхоит ҳҳәеит, аха хыԥхьаӡарала реиҳа иахьа ирацәоу Ҭырқәтәылоуп. Ҭырқәтәылантә ааԥхьара раҳҭеит, Иорданиа, Сириа, иара егьи убас Нхыҵ Кавказ инхо, рхыԥхьаӡара шәкы бжаки раҟара иаахьаз ыҟоуп, амҩа иқәу ыҟоуп, иахьа уаҵәы ҳа ҳаззыԥшқәоу, абас ҳаицаԥыларц апрограммақәа ааҵаны иҳамоуп. Уи ҩаԥхьа ҳаиҭазыхынҳәуеит, уажәы ҳаиҭазыхынҳәырц сҭахуп аҭоурых. Ахеилак аԥҵан Аԥсны еиҳа иуадаҩыз аамҭазы, аибашьра анцоз, 1993 шықәса хәажәкырамзазы. Нугзар Нури-иԥа, шәара шәоуп раԥхьаӡа абри аилак напхгара азҭаз. Ишԥаҟалеи, избан насгьы абас иуадаҩыз Аԥсны аамҭазы изаԥҵахеи абри ахеилак, ҵакыс иамаз усҟантәи аамҭазы? 90-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ижәгәалашәоит ибзиан, ҳахьынхоз ҳәынҭқарра ду аилыбгара ахы иаханарха, уаҳа ԥсыхәа иҳахьҵәҟьо ҳаздыруамызт, аха иакәым џьара акы ҳшақәшәо удыруашәа усҟан иҟан. Убысҟан ҳалагеит, Аԥсны аиҿкаарақәа акык-ҩбак ыҟан. Нас ԥыҭҩык ижәгәалашәоит, ара итәоу телехәаԥшцәа ирацәаны иргәалашәоит, еиҿкаан Аԥсадгьыл ҳәа ахеилак, Иура Аргәын нас хаҵас далан, аха аханатә Саид Ҭаркьыл даҳҭеит. Ишәгәалашәоит, аԥхьатәи аиҭанеиааира хәыҷык ҳанналага инаркны, ара Фениа Ҩӡԥҳаи Гиви Добуеи раԥхьа инагыланы, абарҭ аусқәа ус еиҿкаара ҟамҵаӡакәа, аентузиастцәа аарыдгылан, абас аусурақәа ирацәаны ирылагеит. Уахь аӡә даауа, аԥҳәыс аагара, хаҵа цара, хәыҷык абас ачарақәа рзыруа, рхарџьала даара џьабаа рацәаны ирбахьан. Убри аан усҟан сара акультура министрс аус зуан, схаҭыԥуаҩыс даан Арӡынба Виачеслав Виктор-иԥеи иареи сареи ҳлатәан, Фениагьы Гивигьы ҳааразҵааны еиқәҳаршәеит усҟан ала иаҭахқәаз адокументқәа, усҟан ауп ахеилак еиҿкаан адемографиатә гәыԥгьы Аԥсадгьылгьы. Аԥхьатәи еиҳабыс адемографиатә гәыԥ ҳәа усҟан ус ахьӡ аҳҵеит. Уи Ражьден Қсыс-иԥа Хьыкәба, абри министрс даан уигь, убри хадас дҟаҳҵеит аԥхьа. Ус аибашьра иалагеит. Аха аибашьра иалагеит, аибашьра ԥыҭк инеит, нхыҵ иҟаз, аахыҵ иҟаз ҳашьцәа, ҳџьынџьуаа аауа иалагеит, ҳәарада, ирҭахын иахәҭаз азнеишьа, убырҭқәа зегьы аиҿкаарақәа аҭахын. Владислав Григори-иԥа даасыԥхьан, Саид Ҭаркьыл министрс даан адәныҟатәи аусқәа усҟан, Саиди сареи дааҳаԥхьан, абас адҵа ҳаиҭеит, абра еиҿкаарак ҟашәҵароуп, шәазхәыц цқьа, аамҭа ҳамаӡам, ирласны еиҿкаатәуп ҳәа. Уи алагьы ахы уи ала иаркын. Нас Владислав Григори-иԥа ианвартәи ажәылақәа рышьҭахь абарҭ абасҟак аҭагылара даара ианыхьанҭаз, абас иҟаз ахәыцрақәа рацәаны ихы иҭан. Уи мацара акәӡам, иахьатәи амш мацара шәазымхәыцкәа, наҟтәигьы ҳԥеиԥшгьы шәазхәыц, избан акәзар, ҳара ҳџьынџьуаа рыла, уи уажәы, нас, цитата ҳасабла џьара ишәырбоит, Гәыгәыца лусумҭақәаҿы избахьеит, егьыҟьеит. Ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳарҭ абас ала ҳаидымгылар ҳәа. Нас иҳалшоз ала, адунеи аҟны иҟаз иахьынӡаҳалшоз ас иааркьаҿны иҭҵааны, усҟантәи иреиҳаӡоу асовет ахь инаҳгеит ашәҟәы, убри алоуп аханатә ҳшалаҟьазгьы. Убра ҳара ахеилак ахьеиҿаҳкааз ҳахьтәаз аганаҿ Аԥсуатә университет тәан. Уа астудентцәа неиуан, арҵаҩцәа неиуан, нас ҳара ҳинтеллигенциа зегьы уа еиҿцаауан, ҳашәҟәыҩҩцәа. Нас иара ус иҟалеит, Ирқан игәалашәоит, егьырҭ аҷкәынцәа иргәалашәоит, иара ҳара ҳахьеизаз, абри ҳинтеллигенциа зегьы, иҳадымҵаалоз, ишәыгузеи, ишәыбзоузеи, урҭ ракәым, ус аибашьцәа инадыркны иҳадымҵаалоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Избан акәзар, даара ибзианы ҳажәлар ирылыркаауан уи ишус дуз. Акомитет аиҿкаара акәӡамызт иус дуз. Ҳара ҳажәлар ҳаиҭанеиааира, ҳаибабара даара ишус дуз. Еилкаауп. Нас, акыраамҭа ҵит уажәшьҭа ахеилак аԥҵоижьҭеи. Иҟалап, раԥхьа уиаҟара аҭагылазаашьақәа амамызҭгьы, иахьа иҳамоу аҩызцәа. Ахеилак аҿы иахьа, иаҳҳәап, атәым дгьыл аҟынтәи иааиуа, иаразнак убрахьоуп дахьымҩахыҵуа. Араҟа иара иоуеит еиуеиԥшым ацхыраара, зегь раԥхьаӡагь нас ашәҟәқәа рыла деиқәдыршәоит, анаҩс иахьынӡазалшо, нхарҭа ҭыԥла зҳәаз еиԥш, усурҭа ҭыԥла, нас иахәҭоу ауаҩы аԥсҭазаара зиҭаху, ну, аҳәынҭқарра иалшо ацхыраара ҟанаҵоит иахьынӡаҳдыруа. Аха абарҭ зегьы аҭахуп аамҭа. Иҟалоит уи ирласны изауа ацхыраара, иҟалоит ԥыҭк аамҭа анҵлак ашьҭахь изауа. Ирқан, уаргьы нас аны абри Ҭырқәтәылантәи ихынҳәыз, зыԥсадгьыл ахь инхаз, Аԥсны инхаз уреиуоуп. Уара узыҳәан еиҳараӡак иуадаҩыз? Сара стәы имариаӡан ҳәа салагар сылшоит. Избанда, еибашьра аамҭазы зшьа аус ауаз аҷкәын, урҭқәа мак дрызхәыцуа дааӡамызт. Разҟыс иҳаман иалагаз ауаа, шәахьтәоу исҳәар ҟалома, азин сышәҭозар, рызнеишьа убранӡа иҳаракын, рызнеишьа убранӡа иҳаракын, иара Нугзар Нури-иԥа ишиҳәазгьы, аԥсуа милаҭгьы аҳәынҭқаррагьы амца ишалагылаз, аиҳаб дуӡӡа усҟантәи иҳаԥхьагылоу, ԥыҭҩык аминистеррақәа заҳҭахыз акгьы зызҳәоз дырзымӡырҩкәа, иара аибашьрагьы заҳҭаху зҳәоз шыҟазгьы, аибашьрагьы даҿагыланы, ижәларгьы еидкыланы, аҳәынҭқаррагьы аиҿкаара даҿызаарын. Абас ижәбоз ауаа иваргыланы. Ҳажәлар реидкыларазы ашьаҿақәа шьҭаҵара, уи сыздыруам, иахьа аиҭаҳәара иаҳцәымариазаргьы, усҟантәи ауадаҩрақәа иаҳбарҭан. Раԥхьаӡатәи Нугзар Нури-иԥа ишәгәалашәома, сыздыруам, инапала спаспорт ансоу, ҽакала сызнеит. Еибашьра аамҭазы Ешыра ҳаҟазу, Цугуровка ашьапаҿы ҳаҟазу сыздыруам. Ҳанырыԥсах, мчыбжьык аԥсшьара ҳәа Гәдоуҭа ҳанааз, ҳнеин абаа шәқьаадқәа мазиоуп анырҳәоз, апаспорт аныск ҽакала сҟанаҵеит, усҟантәи нас ацәанырра иунаҭо иахьа аиҭаҳәашьа мариаӡам, 100 шықәса абри атәыла иацәыхарахаз, рабдуцәа, ранацәа, рабацәа рҳәамҭа мацарала ирдыруаз лабҿаба қьаад ауаҩы ианику, уи еиҭаҳәашьа амаӡам. Иахьа уажәраанӡагьы ишьҭашәҵаз ашьаҭа, шәа шәаамышьҭахьгьы даара ҳаҭыр зқәу, пату зқәуҵо ауаа рџьабаала ҳахьнанагаз арепатриациатә апроцесс амҩа ықәҳҵеит. Амҩа ықәҳҵеит сҳәар сылшоит, сеилышәкаауеит. Иацышәҵарц сҭахуп, нас, ахеилак аҿы ауаҩы даннеиуа, Ерқан ишиҳәаз еиԥш, зегь раԥхьаӡагьы ихадоу уи ашәҟәы иҭароуп. Абри аус заҟа аамҭа иадхало, иаҳҳәап, иахьа ируҭозар атәылауаҩ шәҟәы? Уи маҷк ирмариоума иара абри апроцесс? Мамоу, иахынӡа абри иара иашаҵәҟьаны абри ҳџьынџьуаа рыхынҳәра зегьы абри аҩн ду ҳәа иахашьҭоу абри арепатриациа ахыбраҿы ирбоит, ирыдыркылоит, ирылшо зегьы ҟарҵоит, рыхьӡқәагьы сҳәар сҭахуп, 25 шықәса абри ахеилак аԥҵоижьҭеи уахгьы-ҽынгьы ааԥсарак азымӡырӡо аус зуа Ашьхаруԥҳа Риммеи Кәыҵниаԥҳа Аидеи, убарҭ зегьы рнапы иҵырхуеит, ирыдгылоуп, аха убри инамадан абри ҳара ҳаҩны ианыҩныҵлак ашьҭахь ачынуаа иҟоуп иахьагьы ҽакала иазнеиуа, абри аус армариара, арыҭара аҿы ҽакала зхы мҩаԥызго. Нас иҟалоит иара абарҭ ҳара аԥсуаа абра инхо ҳаҩныҵҟа ԥызацәақәак, зеилкаара уадаҩу абарҭ ҳа ҳҿы абри атәылауаҩра хәаахәҭганы иҟамлароуп. Иара инапаҿы иҭарагьы, ацхыраара ишаҳҭаху ибароуп, иоур убри иаҵанакуа астатус еиликаауеит. Иаҳҳәап, иазгар сҭахуп Қырҭтәыла ишрызныҟәо, ишрырҭо убарҭ атәылауаҩра. Акгьы иахымгаӡакәа, абарҭ ирмарианы, зынӡа ирыцны, аха ҳа ҳҿы убри маҷк ауадаҩрақәа ацуп. Убри зегьы апарламент ахәаԥшны, убри акомитет иҟоу ахәаԥшны, убарҭ хымԥада абри амҩақәа дырҭбаароуп. Убасҟаноуп иаҳа иаауагьы иаҳа инарацәахо. Иҳамоу аинформациала, 10 000-ҩык инареиҳаны атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳтәылауаа иахьа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рымоуп. Аха уи иаанагаӡом урҭ зегьы ара иахьа Аԥсны инхоит ҳәа, Аԥсны инхо рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Заҟа ҭаацәара нхои иахьазы ҳтәылаҿы? Исырҭозар бызҵаара, ҽа форматк ала аҭак ҟасҵоит. Аԥсны ахыԥхьаӡара, иара аҳәынҭқарра иқәынхо зегьы рхыԥхьаӡара змаҷу ала 10 000 рыӡбахә анаҳҳәо, иҳараку џьаҳшьоит. Аха сара аԥышәа иснарбаз убасоуп. Ҳдиаспора рхыԥхьаӡара ҳнарылаԥшны, шаҟаҩы ҭаҳгалаз иааиҿаурԥшыр, хара ҳамцаӡеит. Уи иҳагуп, ҳхатә критика ҟаҳҵоит. Уи изхароу ҳәа ҳалагар, ахы инаркны аҵыхәанӡа зегьы иаҳхароуп. Шәԥышәа ҳаԥхьа иргыланы, усҟан, исгәалашәоит, шәа шәаамышьҭахь азакәанқәа еиҭа Нугзар Нырҩ-иԥа ипарламент аҿы ацхыраарақәа ҟалеит, аха иазхаӡом, аамҭа цоит. Ҳара 25 шықәса раԥхьа иҟаҳҵаз ашьаҭала аҩны аргылара ҳаҿуп, уи ашьаҭа ҵысхьеит, иҳаздырӡом. Егьырҭ ачиновникқәа ракәым, апарламент аҿы иалагатәуп, ахыбра дуӡӡаҿы иалагаӡом, апаспортный стол аҿы иалагатәуп, излалшо залакгьы амаанақәа аҭаны ҳцаны иахьа ижәранӡа изааҳамҵеи, 25 шықәса ҵуеит, аҳәынҭқарратә еилакы дуӡӡа ҳамоуп ҳҳәоит, ҳалаҽхәоит. Избан, 50 000-ҩык иҭагалан изҳамами? Уаҵәы ҳазықәлаз амҩа, ҳазшаз иҳанеишьеит, ахьԥшьымрагьы ҳауеит, егьит, аха иаанагоит адемократиатә принципқәа. Иагьа уҳәаргьы, Урыстәыла дуӡӡа, Ҭырқәтәыла дуӡӡа изаҿагылаӡом, Европа рволна цеит уажәшьҭа адемократиа захьӡу. Иааины иаҳҿагылоит, абжьыҭира ҟалоит, аҳәынҭқарра аиҳабы ԥсуаны даҳзалымхуа ҟалоит, адепутатцәа ҳзалымхуа ҟалоит, иҳахьуеи, ҳаззацәшәода, Ҭырқәтәыла иҳамазар 100 000-ҩык ауаа зыӡбахә ҳармылаҽхәо ианаҭаху апаспорт изаҳдаҳмыркуеи, апроблемақәа зааҳҵои? Иааны инхо 4000-ҩык бжаки раҟара ихалахьеит. Уи ҿырԥштәыс рбар сҭахуп, иара хыԥхьаӡара мацара акгьы аҳәаӡом. Салаҽхәоит, Очамчыра ақалақь агәҭа инхо рхыԥхьаӡара раасҭа репатриантцәа ҳгеит. Иагьа убас Тҟәарчал ҿырԥштәыс иуго, ҩбеи-бжаки 3000-ҩык рҟынӡа иҳамоуп. Иҭагалоу зыхьӡану ирылаҳхи, фактически иқәынхо раасҭа ҳаиҳауп. Иахьа избаӡом убри аҩыза аԥсуа қыҭа 100-ҩык ахәыҷқәа ахьиуа шықәсык. Зегьы аҳра ԥасны ҳауп, ҳалаҽхәартә ҳауп, иагьа ҳагзаргьы, абри апоказательқәа рымҳәо, ианааиҿаурԥшуа, аиҿаԥшрахь ианноуго, кырӡа ҳҩаӡаны ҳааит, аха уигьы ҳазхаӡом са стәала. Ԥхьаҟа ҳцалароуп, ԥхьаҟа ҳцалароуп, зыхьӡ мҳәо амилаҭқәа иҳаланхо, еибашьра аамышьҭахь, рхыԥхьаӡара 22 000-ҩык ирыцлеит. Иҟалозар аҵарауаа, иҟалозар аполитикауаа, иҟалозар адепутатцәа, зегьы рахь абра иаҭахызар ҳшымхышланы аҳәара ҟаҳҵоит. Убри азин ҳарҭааит, иахьаазаалакгьы, ҳаԥсуа милаҭ апаспорт роуртә иҟаҳҵароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра иаҭахуп, аԥсуа идеологиа иаҭахуп, саҭамыз сажәа рацәахазар. Еилкаауп, анаҩстәи сызҵаарахь ҳнеит маҷ-маҷ. Аханатә иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә программа. Иаамҭоума уажәшьҭа, ара ишшәаҳаз еиԥш, апроблемақәа рацәоуп, еснагь уи зегьы ижәдыруеит, аха абри аҳәынҭқарратә программа иаԥҵоу аԥсахрақәа алагалара? Насгьы мҩақәас иҿыцны ижәбоит. Ишышәҳәаз еиԥш, ари аҳәынҭқарра проблемоуп. Аԥсуа жәлар уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Аԥсуа жәлар уаҵәы ҳаҿиоу, ҳҟамлоу, ҳҟало, убри ауп зҵаароуп ари иахьа иқәгылоу. Апрограммақәа бызҵаауа, арҭ ашықәсқәа рзыҳәан раԥхьа инаркныгьы, абра ишиҳәаз еиԥш, Нугзар Нури-иԥа инаркны апрограммақәа акык, ҩбак, хԥак, ԥшьба ус иаԥырга, ирыдыркылахьан, аха рыцҳарас иҟаз урҭ апрограммақәа, абри амҩа ахсаала амҩа ыҟами, анагӡараҿы азыҳәаны иҟаӡамызт. Инагӡаӡамызт уи апрограмма. Иахәҭаз ашьагәыҭ, абри апрограмма анагӡара ашьагәыҭ ишьҭаҵаӡамызт. Иара уаанӡагьы, усҟангьы иҟақәаз ҳаԥ абри Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа абрахь иаауеит ҳәа ҵаҵӷәыс иаҭеит. Убри изхаауеи, абарҭ арахь рыԥсадгьыл азыҳәан ргәыбылра, даҽакы, ҵаҵӷәык, даҽа мотивациак амоу, иамоуқәоу, убарҭ зегьы уажә абри ҿырԥштәык аазгар сҭахуп, уажә абри аибашьра анеилга аамышьҭахь. Абра аекономика еилабганы иҟан. Ауаа ирфо рымамызт, иршәо рымамызт, аҩнқәа бган, нас аблокада ҟалеит. Убри аамҭа азыҳәан заҟаҩ дәықәлеит арахь Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа. Зқьыла ауаа дәықәлеит. 1700-ҩык ааит. Иаразнак идәықәлеит. Ара Гәылрыԥшь аҭыԥқәа рыҭара анхара иалагеит. Урҭ иаазгеит. Иаазгаз абра ҩнык ҳауп, економика рыҟоуп, ара социалк ҟарҵеит, ара анхара, уа ибзианы инхоит рызынтәыкгьы, уа уажәы иӷарны инхо аӡәгьы дыҟаӡам. Уажәы зхысҳәаауа, абра уажә ҳа ҳҿы убасҟак ахәыцрақәа ыҟоуп. Уара абри, абрахь иаауеит аҩнқәа, абри ҳара ираҳҭоит, ҳара ахәыҷқәа рацәаны измоу иҳамоуп, урҭ аҩнқәа ираҳҭап, абри еиԥш ахәыцрақәа ыҟоуп, уи иашам хәыцроуп, ииашамкәа азнеироуп. Урҭ изаауз абри дара ркультура, рбызшәа, абри рдоуҳатә ҭагылазаашьа акомфорт роурц азыҳәан, абра иахьааиуа. Абра иахьааиуа иааркәыршан иҟәыршоу ԥсыуала рыхныҟәгашьа, ԥсыуала анхара. Аха убри дҳарбама абра иахьааиз? Убри апроблема. Уи макьана идҳазбаӡом. Иаҳҳәап, абра уажәы ҳақалақьқәа шәынрылалеит. Ԥсыуала, аԥсшәа бызшәа ззымдыруа, аԥсуа культура иааӡоу, ԥсыуарала иааӡоу, уаҳагьы, нас, акгьы ззымдыруа ихы изныҟәгома ара? Ихы изныҟәгаӡом. Абри еиԥш, уи акы, абри апроблема, абри апрограмма анаҳҳәо, иӡбатәу апроблема, абри адоуҳатә культура. Убри ашьаҭа инашьаҵаны, нас иаҭахуп иара убри азнеишьа, наукала азнеишьа, ҵарала азнеишьа, уажәы ааигәа ара имҩаԥаагеит ари ашықәс азыҳәаны, раԥхьаӡатәи акәны, анаукатә конференциа, арепатриациа акомитет аҿы иара шьагәыҭс иаднакылаз, иара иҟазҵаз, иара акомитет арепатриациа, нас аԥсуа институт, нас иҵегьы афондқәагьы ықәнадыргыланы ишьақәҳаргылеит, уамашәа иубаша. Ну, ара исымҳәаргьы, шьҭа иҳамҳәаргьы ҟалаӡом, иуцәыӡ, ҳӡыгьаргьы ҟалаӡом, шьҭа. Аиҳабыра даара азҿлымҳара арымҭаӡеит. Убри раԥхьаӡатәи акәын аконференциа, адунеи жәларбжьаратәи амилаҭтә конференциа мҩаԥаагеит, иқәҳаргылеит азҵаарақәа, иӡбатәу ҳазхысыз, иахьа иӡбатәу, уаҵәы иҟаҵатәу ҳәа азҵаарақәа, насгьы ҳадаҳкылеит арезолиуциа, анаукатә резолиуциа. Арепатриациа акомитет абри асаит аҿы иануп акәымзар, џьаргьы хшыҩзцара азмоуӡеит. Азҵаарақәа ицәырҵуа, абри ҳап иҟаҵатәу ҳәа, ара ирҳәеит, нас уи уажәы иҟаҵо даара рацәоуп. Иҟаҵахьоу, ииасхьоу абри, ари 15 шықәса азыҳәан. Аха ари алҵшәоума иҳазхәыцуа? Алҵшәа ҳанахәаԥшыз, ара уажәы Ерҳан ишиҳәаз еиԥш, 4001 роуп иахьа абра иааны, 25 шықәса рыла. Уи иаанаго алҵшәа ыҟаӡам. Иҟаӡам ауп, ҳара 15 шықәса рзыҳәан 4000-ҩык абра иааганы инҳархазар, уи азыҳәан иҟаҳҵаз даараӡа имаҷуп. Аиубилеигьы ҟаҵаны ҳхы злаҳарҽхәо макьана иҳамаӡам. Даараӡа ииашаны уазнеиуеит. Анаукаҩ ҭҵааҩы ианакәзаалакгьы зегь раԥхьа иаазароуп, аекономика аԥхьагьы иаазароуп. Избанда, анаукаҩ ҭҵааҩы уи идеологиоуп, уи философиоуп, уи ажәлар рԥеиԥшуп, раԥхьа излацаша атактика шәоуп изыӡбо. Иҟаӡами Аԥсны иқәцыз шәара, шәгәылацәа, шәҭынхацәа, шәуаажәлар? Иарбан институт анализ ҟазҵахьоу Аԥсны аибашьра аамышьҭахь? Аибашьра атәы уадаҩроуп, уи аӡәгьы имыскӡом, исымикыргьы суӡом, аибашьра аамҭазы иқәцыз уск далгеит, ихәыҷы аҵара далиргеит, егьит Урыстәыла иқәцыз. Аамышьҭахь иқәцыз 15 000-ҩык уаа Урыстәыла иҭаҩуп. Апаспорт соурц азы сышҭаҩит изҳәоит, аха иқәцны ицеит. Аҭыԥантәи аԥсуаа иҭагылазаашьа бзиахароуп асасда инизаауа. Уи анаукалагьы доказать узаҟаҵом, аматематикалагьы, аекономикалагьы, аҵарадырра шаҟа иагьа ҳҟәышзаргьы, есть реальность, аурыс иҳәан еиԥш, саҭамыз шәаԥхьа ҽа бызшәак ахьысҳәо. Реальностьс иҳамоу иахьа, шәа шәанықәслак, анигьы иҭаххаӡом. Са сыбзиамзар, сашьа дысзаагаӡом. Аԥышәа иара ахаҭа ареклама, пропаганда анырҟаҵоит. Иагьа уцаргьы, уи аамҭа цеит. Зегь раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху аидеологиа, абри аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра, абри ҳџьынџьуаа рзыҳәа уаанӡа ирымазҭгьы, абри аибашьра анеилга адырраҭарақәа рымазҭгьы, ак ҟарҵозҭгьы, иахьа зынӡа мчыла уасны узасуазар, саҭамыз, абри ишәҳәар сҭахуп, убасҟаноуп. Иахьа иахьшәгәалашәаз абри иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Исҳәар исҭаху, дара аџьынџьуаа зегьы ҭоурыхк рымоуп. Абри ҳажәлар абас дара рышҟа рҿы рмхьаҳәразы идеилыркаатәуп, абарҭ абра иҳаҳәаразы ишымааз, ари дара ҳа ҳаиԥш даргьы ишрыԥсадгьылу. Убри ззеилымкаауа рацәахеит, ирҳәоит, абра иааны ҳуадақәа ргеит, ҳуадақәа аӡәгьы имгаӡеит, дара ртәашҟа ихыхынҳәыз ҳамеигәырӷьакәа, убри инаркны, абри Аԥсны Ахада инаркны, аԥсуа милаҭ телехәаԥшра иҳа ҳамоуп, мызкала зны аӡә дыдшәырбар иҭабуп ҳәа шәаҳәа, шәахәаԥш. Ирзаҳклоит адырраҭарақәа ҟаҳҵалоит. Ҳара абас егьа иҿымҭӡакәа ҳтәаны ҵыкгьы ҳзыҟаҵаӡом. Урҭ раагара иӡыргатәуп, иӡыргатәуп. Еилыскааит, ателехәаԥшрагьы аус ауроуп излашәҳәо ала. Исҳәарц исҭахыз, нас аханатә ишьҭаҵан ауасхырқәа. Аԥсны ауаҩытәыҩсара азыҳәан ианҳадаҳкылоз азакәан знык, ҩынтә ианҳарҿиауаз Гәырамгьы апарламент далахәын, уа аԥгылақәа иамаз зегьы амаҳхит. Ауаҩытәыҩса даԥсуаны дахьизаалакгьы, ма дыцәгьауаҩымзар, ихы игәы деиқәиҭны даҟазар, даниз инаркны даԥсуоуп, Аԥсны ауаҩытәыҩса даҵанакуеит иԥхьаӡоуп. Агьабжьарак уажәраанӡа Гәыгәыца дызлацәажәоз, ара аԥынгылақәа иҟарҵо, уи ҳара ҳчиновникцәа иҟарҵаз ԥынгылақәоуп, уи аԥыхтәуп. Аханатә ҳаналагоз иаҳа еиӷьны ҳахьалагақәаз ыҟоуп. Акызаҵәык дшаԥсыуа ҳдырырц азыҳәан, Ҭырқәтәыла еиҿаҳкааит убысҟан, адорнақьқәа ирымаз рҟны адемографиатә гәыԥ ҳәа ахьӡҵан. Убырҭ қьаадк ирҭон, ари даԥсыуа хылҵшьҭроуп ҳәа иаҳзаарҭиуан, уи иазхон, ҳара арепатриациа ахыбраҿы иаалыҩны идокументны иаҳҭон, уаҳа акгьы аҭахӡамызт. Ус ирмарианы иҟарҵон. Усҟан аԥынгылақәа рацәаны иҳауит аурысқәа рганахьала, аха урҭгьы ҳара иҳаилаӡеит. Иугәалашәоит, аҵыхәтәантәи абӷьыц аҿы ари данаауаз Гәымшь ижәлан, ара Аԥсны идикылеит ижәла ҳәа амҳәыр ақәыргылан, урҭ данҭыҵуаз русқәа еиламгарц азыҳәан, усалагьы ҳаилаӡеит. Иахьа уажәраанӡагьы ус ауеит, убри иаҳәшьцәа. Наҟ-ааҟ ҳаилаӡеит. Ара утәаны Аԥсны џьара умцакәа, аӡәы уимылаӡакәа, ҳара иҳакәшаны аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, ажәларқәа нхоит, аҳәынҭқарра дуқәа ыҟоуп, урҭ ринтересқәагьы урыхьчароуп ара. Убырҭ ҳзыҟамҵаӡеит. Егьабжьарак апрограмма ҳәа бызҿу. Иахьа уажәраанӡа, абра итәоу сықәшаҳаҭхоит, абри ауп ҳәа ахы инаркны аҵыхәанӡа азҵаарақәа зегьы рҭак ҟазҵо программак ҳазыҟамҵаӡеит. Исгәалашәоит, 94 шықәса рзыҳәан Ҭемур Ачыгәбеи, Ҭамаз Ашәба адемографиа даҿын, иугәалашәоит, акандидат ихьчан дааит. Иура Аргәыни сареи программак аҟаҵара ҳалаган, нас џьара акы уалацәажәара, ауаа злацәажәаша акы ҳалаган, убра инхеит. Иара уигьы џьара ибжьаӡит, са сҟынгьы инымхаӡеит, убри ашьҭахь ҳҳәынҭқарра программак ҟаҳамҵаӡеит. Ҳара ҳҳәынҭқарра аиҿкаарала, ҳконституциала, аҳәынҭқарратә программақәа ашьақәырӷәӷәаны амҩаԥгара идуп Аԥсны Ахада. Даҽакала программа ҟаҵашьа амаӡам. Убри Аԥсны Ахада, ахадацәа иҟаз зегь рааны иҟаҵаз программак ыҟаӡам. Аханатә, нас аханатә усҟан даҽа усын, даҽа усын, усҟан иҳалшоз ала акы ҳаҿын. Усҟан аиҿкаара ҳаҿын, усҟан абри аус аур акәын, егьҭаҳҵаалар акәын. Ҳара адунеи аҿы иҟаз аусқәа зегь ҭаҳҵааит усҟан. Сара уи еиҿкааны Израиль сыҟан, егьырҭ, адунеи аҿы иҟаз аԥышәақәа зегьы реиҵкыс еиӷьуп Израилаа рԥышәа. Урҭ адунеи, Израиль иеиуоу ауриак дахьынхоцыԥхьаӡа аиҿкаара ыҟоуп, Сахнут ахьӡуп. Сахнут аҿы унеиуеит, анла ауриоу, урҭ усуп ишыҟоу, ианеилыркаа, анышьақәдыргылалак ашьҭахь, уара проблема умаӡам уаҳа. Абызшәагьы удырҵоит уи уани утәылаҿ уцаанӡа. Утәылаҿ уанцалакгьы уҵыхәа кны иушьҭоуп, уара ухы уақәиҭны, унхаратәы умацара уҟалаанӡа, абри опекун ҳамҳәо, даҽакала урысшәала, абас еиԥш ауаҩы дицырҳәаны дишьҭоуп. Нас урҭ ирымоу алшара економикала ҳара иҳамаӡам. Сара сахьааиуа уиоуп. Ерқан данцәажәоз иҳәеит, абри ҳҭагылазаашьа ҳара ус аԥсуаа зны-зынла иаҳҳәоит, ҳара ҳаԥсуара еиқәҳархароуп, ҳара ҳқьабз, ҳапату, ҳаламыс еиқәҳархароуп, аха ҳара аекономика аӡәы далацәажәо саҳаӡом. Са саҭоумҵан, Гурам, аҵарауаа инадыркны, уи зегьы-зегь шәтәы сҳәом, аха ҳара ибзианы иҵауланы ҳазхәыцроуп. Аекономика иахьа еиҿаҳамкаакәа, акымзаракгьы ҳзыҟаҵараны иҟаӡам. Иарбан усзаалакгьы амал аҭахуп, амал зҭахым агьыҟаӡам. Ҳашьа нхыҵ иҟоу дааугома, ара иҟоу ныҟәугома, аҩны иуҭома, агәар иуҭома, аҩны ургылароуп, агәар ургылароуп, афатә ифароуп, духәышәтәыроуп, зегьы ыҟазароуп. Зегьы ыҟазаарц азыҳәан аӡәы инапы ҳаныԥшыло, иахьа усоуп ишыҟоу. Ҳара 60% ҳбиуџьет аурыс инапы ҳаныԥшылоит. Уи бааԥсуп сҳәаӡом, 100%-гьы ҳаиҭааит, аха ҳа ҳхатәы ҳамазароуп. Усҟаноуп зегьы анҳалшо. Саҭамыз, сажәа сырдуеит. Мамоу, иауазеи, абра нас адырраҭара ҳҽаназыҟаҳҵоз саргьы схазыҳәан лкаақәак ҟасҵеит, нас сеимдон, интернет схы иасырхәеит, атәым ҳәырҭқәарақәа рҿы абри арепатриациа аус шауа. Аиашазы, Израильтәи зегь раҵкьыс иалыскааит. Абраҟа ирымоуп дара, убарҭ ишәҳәақәаз рнаҩсгьы даҽа программак. Апрограммаҿы убыс еиԥш иарбоуп, иаҳҳәап, лымкаала аҳақьымцәа рзыҳәан. Хырхарҭак алкаауп, иаҳҳәап, адунеи аҿы инхо дара руаажәлар, занааҭла иҳақьымцәоу абри ртәыла ахь иаарыԥхьоит. Дара ирзаԥырҵоит еиуеиԥшым ҭагылазаашьа бзиақәа. Убри акәхап иахьа Израиль адунеи аҿы иреиӷьу амедицина аганахьала актәи аҭыԥ амоуп, нас зегьы ишәдыруеит. Уи аҿырԥштәы уажә иаҳзыӡырҩуа ус ргәы иаанагар ҟалоит, еидыркыло аҳәынҭқаррақәа, нас Аԥсны хәыҷуп, Израиль, уи 70 шықәса иаҿын иара абри апрограмма аус адулара. Иахьа исымоу абиуџьет инҭагӡаны, убри максимально аус иахәартә исзыҟазар, усҟан саиааитәуп, схы саиааитәуп, аҭагылазаашьа акәым. Егьыс аҳақьым ҳәа ҿырԥштәыс иаазгоит. Даԥсыуоуп, дашьхаруа хылҵышьҭроуп, шәуа ашьхаруаа дреиуоуп, офтальмолог. Адунеи аҿы аҩбатәи аҭыԥ, ма актәи аҭыԥ имоуп. Аҳәара имоуп, рымоуп аҳәынҭқарратә институтқәа медицинскиқәа. Хымз рышьҭахь самолиот нашьҭны унаҳгар ҟалома? Иахьа изиашоу ицо аефир аҿы операциақәа ҟаиҵоит, ауаҩы ахьӡ имоуп ушьҭа. Аамҭа са иалысхуеит, Аԥсны ҩынтә-хынтә шықәсык снеиуеит, ауаа изышәга, ррапортқәа сышәҭа, сҽазыҟаҵаны сеиҟасҵоит, лхәыда-ԥсада ишәҭ. Дҳаԥшааит егьи аҩныҵҟатәи хирург дҳаԥшааит. Дҳаԥшааит егьыс, зыхьӡ зымҳәо ачымазара бааԥсқәа, иахьа хьӡыла ԥхьаҟа иназгаз убри амедицина ауаа. Апроблема аҳәынҭқар ихы инаркны аҵыхәанӡа иӡбатәуп. Абри репатриациа азыҳәан иҟаҵоу ахшала ҟаҵаны, абри ашықәс иҟаҵатәу ҳәа ишьҭеиҵароуп. Абри заҟа, абри ашықәс иҟаҵатәу ҳәа апрезидент иҳәароуп. Ус ҳара ҳзакәан усоуп ишыҟоу. Ҳара Урыстәыла ҳҟаҵанаҵы, Урыстәыла аҳәынҭқар ду амч дуӡӡа ҳанаҭоит, ҳахархәашьара ҳаздырӡом. Ҳара уажәы абри Урыстәыла еиԥш амч ду ҳхы иархәаны арепатриациа ҳзыҟамҵо, уажәы иахьа, абыржәы ааигәа арҭ амшқәа рзыҳәан акомитет арепатриациа аиҳабы Беслан Быр дықәгылан данцәажәоз иҳәеит, абри атранспорт зхы аиҭанеиара ҳцәыуадаҩуп ҳәа. Изаҳцәыуадаҩи? Ҭырқәтәылеи Аԥсынтәылеи аӷбақәа ҳабжьаҳҵар ҟалаӡом, Ҭырқәтәыла Аԥсны азхаҵаӡам, аха Урыстәыла ҳазхамҵои? Ҭырқәтәылеи Шәачеи Аҟәеи аӷба бжьоуҵар иҟало. Акымзар Урыстәылеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Ҳазалхра гәыԥ даргьы ара иҟарҵар ҟалон, ҳаргьы Шәача иҟаҳҵар ҟалон. Ус зны абри аконференциа анҳамаз, уи азҵаара анықәҳаргыла, ус ирҳәеит, уи еиԥш азҵаара ықәгылоуп, аха иқәгылоуп хышықәса ҵит, ԥшьышықәса ҵит, аӡәгьы иӡбӡом. Ишәҟәқәа дааидкыланы, даагәаҭаны, иаразнак транзитла Аԥсныҟа даауа, уи аҟаҵара мариоуп, аурысцәеи ҳареи еиԥш ақәшаҳаҭра ҳабжьоуп, дара Урыстәылатәгьы абра Аҟәа ирымоуп, аҳазалхратә гәыԥ, спец гәыԥ ҳәа иҟоуп, абра иҳәап, Аҟәа иааиуа, макьана иааиӡом, аха ушьҭан ааира иалагар, дара аусура иалагоит. Ҳаргьы убри еиԥш убра азин ҳамоуп аҟаҵара. Уажәы ус рҳәоит, аԥара рацәаны иаҭахуп, уа ԥыҭҩык агәыԥ иргыланы имаҷны иаауеит ҳәа. Аӷба бжьалар ирацәахоит, есымша аӷба дәықәла иалагоит. Уи азыҳәаны изхарада, ҳара ҳазнеишьа, ҳара азҵаара ақәыргылашьагьы ҟаҳамҵаӡац. Нас, абра Гәыгәыца ибҳәаз сызныкь уигьы сазыгьежьыр сҭахын, абри иашаны, даара иаҵаԥшьеит абри. Убрахь иаауа абарҭ ҳаҩнқәа ҳара иҳамараны иҟоу дара иргоит, ҳаҩнқәа ҳара ҳахәыҷқәа рацәаны иҳамоуп, иргоит ҳәа. Убригьы азнеишьагьы цқьа ус ҳахәаԥшуеит, абри ҳдемографиа шьҭыҵырц азыҳәаны арахь иаагоит. Ҳдемографиа, ҳәарада, ҳара ҳҭагылазаашьа, урысшәала иҳәозар, абри адемографиа, ус исҳәар сҭахым, аха даара ишәарҭоуп. Даара ишәарҭаны иҟоуп. Хымԥада, урҭ арахь иааир, ҳара ҳаиҵыҵуа, ҳдемографиа шьҭыҵуан. Аха уи азы акәӡам, уи азнеишьа акәӡам дара арахь ишаараны ишыҟоу. Дара ара ианцоз мчыла, закәандала ирымырхит дара рыҩнқәа, рмал, рыдгьыл, рызынтәгьы рымырхит. Закәандала ирымырхит. Адунеи жәларбжьаратә азакәанқәа рҿы ишаҳәо, иара арбан, ҳара ҳзакәанқәа изаҳәо, ҳара ҳзакәан 1997 шықәса рзыҳәан аԥсуа парламент иаднакылаз абри ақәҵара, аԥсуа ахҵәацәа ҳәа иахьӡаҵаны абри агеноцид ҟалеит ҳәа иахьӡаҵаз, уи даараӡа Аԥсны абри аконституциа ареферендум адкылара аамышьҭахь убри иаҳа даараӡа ахԥатәи адкыла иҟоуп абри ақәҵара. Убри инақәыршәаны, урҭ усҟан 140 моума, 100 шықәса роума ирцәыӡыз, мчыла ирымырхыз рмал иахьа идыргьежьны дара ирыҭатәуп. Уи дара иртәуп, дара ирхатәуп. Уи аӡәгьы архынҳәроуп, ҳара егьраҳҭаӡом урҭ. Урҭ дара ртәы раҳҭароуп. Иара азакәан аԥсуа анхаҩы, еиҳараӡак аԥсуа анхаҩы адгьылқәа дара ирхатәны ирыман. Дара ирхатәын. Уи аамсҭеи аҭауади иаҳа егьырҭ Қырҭтәыла ишыҟоу еиԥш, Урыстәыла ишыҟоу еиԥш акәӡам ара ишыҟаз. Ара аҭауадгьы ихатәы адгьыл иман, анхаҩгьы ихатәы дгьыл иман. Уи азакәын аԥсуа ихы дақәиҭны дшыҟаз, уи азакәын аԥсуа анхаҩи аамсҭеи аҭауади еиҟраны ишыҟаз. Уи азыҳәан ани идгьыл иара ихатәы имаз мчыла имхны иргеит. Уажә данааилак ари адгьыл, хымԥада иара итәуп, аха уажә уи азҵаарагьы, нас, ари адгьыл ахьыҟаз уашьҭаланы иԥшааны, дыстудентқәа ирдыруан, уашьҭаланы иԥшааны, нас, уи апроблемақәа цәырҵуеит, ара инхо урҭ даҽа проблемақәа цәырымҵыр азыҳәан даҽакала уазнеир ҟалоит. Абра ианааилакгьы, хазы-хазы инҳархап, хәыҷык абри ҳара иҳалаҵәап ҳәа. Аԥсуаа, ну, ассимилиациа ҳәа ишԥаҟарҵо, иаҳа иалап ҳәа. Аԥсуаа Аԥсны дааганы дарбан ассимилиациа изизаҳуа? Дыԥсуоуп уи, ара дааганы иаҳа қыҭа-қыҭала иааганы ақыҭаҿы џьара инцунхар, убысҟаноуп иаҳа даргьы ргәы иаахәаны, даргьы иаҳараӡак раԥхьа ршьаҭа акра ианалаго. Ҳара дахьыз дынҳархоит, нахьыз дынҳархоит, нас иааркәыршаны даҽа культура ҭагылазаашьак иҭагылоит, даҽак иааркәыршаны урыс бызшәала дагьраҳаӡом, нас абжьык иқәҵны ицо иалагоит, нахь ицо иалагоит, убри. Иахьынӡаздыруа, Мархьаул, иахьаҵанакуа ҩышәҭӡа рҟынӡа, ахыԥхьаӡарақәа иашамкәа исҳәозар сшәыриаша, убраҟа иҭагалоуп, нас убырҭ иахьа макьана уаҟа аӡәгьы дынхаӡом иахьынӡаздыруа. Исҳәоит, изын сышәҭуазар, Нугзар Нури-иԥа шәа шәхаануп, ишәгәалашәоит, Мерхьаул автобусқәа абри 1700-ҩык егьи рыӡбахә аниҳәоз, исгәаланаршәеит, аԥсы ҭаны иҟан, иқәханы иаан Мерхьаул. Мерхьаул ақыҭа, ақалақь ҳасабала шаҟа колхоз амаз, шаҟа уахам амаз, шаҟа школ амаз, убас иҭбааны иаауп ҳәагьы исыздыруамызт. Усҟан автобусқәа ирықәҵаны ианышәгоз, Нугзар Нури-иԥа, уа аус зуӡомызт, аха нас иааны инхоз рыԥаҭраанк иаҳасабала иаҳбоз акәын исҳәо. Ианыддырба, аҭыԥаҿы инхо иахьа зыхьӡ-бҳәо амилаҭқәа инеины мчыбжьык ала шәкеибжак ираҟара аҩнқәа рблит. Ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳаԥсуа милаҭ хьаақәа ҽа милаҭқәак ирыӡбоит. Убриоуп аԥхьана аахижьҭеи хәыҷык ҳгәы хьшәашәаны, ҳгәамҵны ҳазцәажәо, иахьӡузеи, ҳзырааԥсо усуп. Иахьа усҟан ҳхыбрагьы дахагылан, Харазиа Вадим Николаи-иԥа ақыҭа аиҳабыс данахагылаз, ахьчаразы мацара 120-ҩык ҭеигалеит. Уи иҟамыз ауаа ганы ианиҵеит ҳәа акәӡам, абра инхогьы рыхьӡ аниҵеит, адгьыл мацара ахьчаразы ишәҳәарц азы усуп. Ҟәышра дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри шаҟантәы ақалақьқәа реиҳабацәа аҳәарас ирзыҳашьҭхьеит ашәҟәқәа. Иҟалозар, зегьы раасҭа раԥхьа исыргылоит хҭыск. Дарбанзаалакгьы репатриант иааиз интерес аҭыԥантәи аԥсуа интерес еиҿамгылароуп. Арепатриант иан далаҟәуп, иагьаҳҳәаргьы, даԥсуоуп ҳҳәаргьы, ҳа ҳзы аҭыԥантәи ҳаинтерес даныӷрагылалак, ма даҭырқәоуп, ма дарабуп, ма даурысуп. Азы аҭыԥантәи раԥхьаӡа аԥсуа интерес ихьчаны, аԥсуа инапы ахьакым, ихараны иахьаау џьара резервс иаанкылатәуп. Иахьа ақалақь мацара аԥсҭазаара ҳҭахуп, аха уаҵәы ҳхыԥхьаӡара иацлозар, Аҟәагьы ҳагӡом, Гәылрыԥшьгьы, Гәдоуҭагьы ҳагӡом. Еилкаауп, апроблемақәа даараӡа ирацәоуп, аханатә уи ҳазлацәажәо ауп, иахьа ҳтелехәаԥшцәа ирҳәозар акәхап, иҿыцны ишәҳәо ҳәа акагьы ыҟам ҳәа, аха иалацәажәалатәуп, аӡбахә ҳәалатәуп, еснагь агәцарак латәуп, иаадыруеит, аха нас еиуеиԥшым апроблемақәа цәырҵуеит, убри акәхап абарҭ зегьы зыхҟьо. Уажәшьҭа ихҳаркәшарц сҭахуп убри аҟынтәи, нас, еснагь аиҭанеиааира ыҟан, иуадаҩзаргьы, маҷк еиҳа ианацлоз ыҟан аиҭанеиааирақәа. Ҭырқәтәылаҟа иахьагьы нас аханатәгьы ицоит, уахьынтәи арахь иаауеит, ҳаимадоуп. Абызшәа аганахьала уахь арҵаҩцәа рышьҭуеит, нас уаагьы ԥсыҽуп, абызшәа иаҳдыруеит аҭагылазаашьа, араагьы ус иҟоуп. Абарҭ аимадарақәа иҟоу аханатә иҵегь иацҵалатәуп ҳҳәоит, игәцараклатәуп ҳҳәоит, аха шәгәы ишԥаанаго, уажәраанӡагьы исҳәеит иҿыцны иалагалатәуи ҳәа. Иара абарҭ изызҳауа аҿар рыла ҳалагар. Уаҟа ииз иааӡаз ушьҭа зықәрахь инеихьоу ауаҩы хымԥада арахь ушьҭа Аԥсныҟа иаагара уадаҩуп. Уи инхо аҿар убырҭ аус шԥарыдулатәу? Иҟалома? Зегьы аҭак ҟашәҵар ҟалоит шәгәаанагара. Зегь раԥхьа иргыланы, иашаҵәҟьаны, абарҭ аҿар радԥхьалара, аха убарҭ радԥхьалара, ишәгәалашәозар, абарҭ Алина Ачбарагьы алагерқәа еиҿыркаауан убасҟан. Даара интерес аман убри, абарҭ ақыҭақәа шҟа инаргозгьы ажәлар рыдкылара, абарҭ ахәыҷқәа рышҟа ирымаз. Аха арҵаҩцәа ҳәа ишәҳәаз, арахь сҩеисаанӡа исҳәар исҭаху, сара сгәаныла, уи сгәаанагароуп. Абрахь зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рпроблема даара иуадаҩуп, хымԥада, ашколқәа рҿы 14-ҩык ахьҭоу ыҟоуп, 18-ҩык ашколқәа абра Маиа Шәқьери-иԥҳа лыхьӡ сҳәар сҭахуп, абри арҵаҩы убарҭ аџьынџьуаа зегьы еидкыланы кружокҵас иҟалҵан, абри Воронова ихьӡ зху ашкол аҿы адиректоргьы иҭабуп ҳәа ласҳәоит, абарҭ аԥсуа бызшәа аҵара иазыргеит. Шәрылаԥшны шәыҟандаз шаҟа ус рыдылуло. Абри аҳәынҭқарраҿы абарҭ ҳара арепатриациагьы са сгәанала абарҭ ашкол аҿы ахәыҷқәа ахьыҟоу абызшәа аурокқәа рызхаӡом. Избанзар, абызшәа аурок уҵаразы иҵегьы уажәаҳәа ҭбаазароуп. Убри аҟынтә абарҭ арҵаҩцәа иалагыланы ахазы абарҭ аурокқәа рышьҭахь иаанкыланы идҳамырҵар ирыцҳауп. Убас сиҳәеит, уажәы ижәла сҳәар сҭахым, ихәыҷқәа урыс школ ашҟа иигеит, абра ақалақь школ аҿы иҭоу, Ҭырқәтәылантәи иааз. Убас сгәы иалсит, ус сиҳәеит, сча аанахәаӡом ҳбызшәа, иҳәеит. Амаршрутка, абри амашьына ныҟәцаҩуп, убас сиҳәеит, сара, иҳәеит, аԥсышәала сцәажәоит, дара ирҳәо сара исзеилкааӡом, сыхәыҷқәоуп, ҳабызшәа зынӡа илаҳарҟәит ҳара аҭыԥуаа, избанзар, ахархәара маҷны иаҳҭоит. Убри аҟынтә дара убарҭ аимадарақәа рҿы ҳбызшәа уа ицаны, фымз идырҵаны уааит ҳәагьы анӡа ирхашҭуа. Убри иақәҳарӡо аԥара абра иааз ирықәырӡны, убри абызшәа аиқәырхара иадырҵара иҟаҵатәуп, нас абарҭ сынтәа иалеигалеит Дбар, абри Беслан Андреи-иԥа алагерқәа, иара аихшанҵа ҟаҵаны иҟоуп, раагара, ргара, убра аԥсуа бызшәа зҵо рҿы иалкаахаз ашколқәа рҿы хәыда-ԥсада иааганы алагер радырбара ҳәа убас иалеигалеит. Иара уи даара ргәы иахәеит даргьы, убри аус ауашәа сгәы иабоит, аха убри аусуразы иҭарагьы сҳәахуеит, ҳара аҭыԥантәи аԥсуаа ҳауп зегь реиҳа ихадоу, ачынуаагьы. Абри ашкол адиректор лоума, абри ахәыҷы иааиз иахьа абызшәа издыруам ҳәа датәамбакәа ҳамцәажәароуп. Ҳара ҳтәқәа ахатәы бызшәа ззымдыруа ус раҳҳәаӡом, уажә ҳара ҳтәқәа ҳәа саргьы исшеит, аха агьи уара аҭырқәа ҳәа иаҳамҳәароуп. Иаҳамҳәароуп. Абарҭ иаҳгәалаҳаршәароуп аибашьра аныҟала, шьхала ихыҵны иааз шаҟа ҳреигәырӷьоз. Убас ҳреигәырӷьаны, аҭыӡқәа, ақыҭақәа рҿы иханхоз иқәҵны изцеи, избанзар иахьа кыр ӷьычт, ица кыр ӷьычт, уаҵәы ашьҭахь иаҳзымхьчаӡеит, ииашаны ишәҳәозар, убри ихы иадиҵароуп ақыҭа ахада, араион ахада, абарҭ рыхьчара, убас ианыҟалалак иаауа рацәахоит хымԥада, убри аимадарақәа аныҟалалак. Иацышәҵа. Нас иарбан усзаалакгьы аԥышәа хәыҷык ҳамами? Дарбан аханатә абџьар шьҭыхны Ҭырқәтәыла иеиуаз аҷкәынцәа иалагаз? Ишәгәалашәоит, аибашьра иалагаанӡа ауниверситет аҿы иаԥхьарц иааз. Иахьа шьагәыҭс Ҭырқәтәылантәи иааз иҳамада убырҭ роуп. Уи имариоу усӡам, ихьанҭоу усуп, уи ҳауниверситет астатус даара ишьҭыҵроуп иҵегь, уи акәым, ара инхақәоугьы ҳа ҳауниверситет ҳҭахӡам, Урыстәылаҟа ма даҽаџьара идәықәҳҵо ҳалагеит. Ҳауниверситет даара акәша-мыкәша аус утәуп, ауниверситет еиԥш иҟоу егьырҭ аҵарауаҩрҭақәа убырҭ ирылшо рацәаны иҟарҵароуп. Убри шәара шәызҵаара аҟны уи иаӡбо рацәахоит. Ауаҩытәыҩса дааны ара хәышықәса аҵара аниҵалак, ара аҭаацәа даланагалоит, даҽакала, даҽакала дҟалоит, аиҳараӡаҩык ҳара ҳапропагандистцәаны иҟалоит, игьежьны ицаргьы. Уи шьагәыҭзароуп. Убри шьагәыҭ инадыркылан, иҵегь ак ҳаӡбақәароуп. Адунеи аҿы иҟоу аԥышәа ҳҵап, Израиль ртәы еиҭах ҳахәаԥшып, уи аганахь ишԥазнеиуа, даҽа ганахь избазнеиуа. Избан акәзар, уигьы бзиоуп, ҳара Ҭырқәтәылагьы ҳцаны арҵаҩцәагьы дәықәҳҵалароуп, уагьы хәыҷык иахьынӡауа, аԥсшәа рҵарц ахьырҭахқәоу, иҳалшо уагьы ҟаҳҵароуп, ҳәарада. Аха уи акы егьи иԥырхагаӡам, иамыхәозар. Уигьы пропагандоуп. Аригьы, аха апропагандақәа зегьы иреиӷьуп абри ааганы, абри ирҿыцны уажәы азеиԥш нхарҭа ҿыц ҟарҵеит ҳәа соуп, Гәырам, уара иудыруеит. Анхарҭа ҳаур, анҵырҭа ҳаур, насгьы уажәраанӡа шәызегьы шышәҳәоз еиԥш, ишакәхалак ҳәа акәымкәа, уаҩҵас ҳрызныҟәар, ҳара ара аҩныҵҟатәи арезервқәа рацәаны иҳамоуп. Ҳарылацәажәаӡом. Уажә ҳазегьы аԥсуаа усоуп ҳшыҟоу, абиԥарала иҟоуп, жәлантәыла иҟоуп, даҽакы, абарҭ арҭгьы резервуп зегьы. Сара сыжәлантәқәа аӡә данаалак, сара ус сыԥхьаӡаӡом, уи Ҭырқәтәыла датәуп ҳәа. Уи Џьгьарда датәуп, Ӷәада датәуп, Аҟәланырхәа датәуп, усоуп дшысыԥхьаӡо, иахьынӡасылшо, урҭ ара иатәу реиҵкысгьы иаҳа инаҷыданы акы иҭаххарц идгыло, даҽакы, зегьы ҟаҳҵароуп уи. Убас анааҳҵа, ак ҳалҵуеит. Аԥсны ԥсуа тәылахароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра ԥсуа ҳәынҭқаррахоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра шьаҭас аԥсуа культура амазароуп, аԥсуара культура шьаҭас иамазароуп, аԥсуа бызшәа Аԥсны иахыҩрызароуп. Убысҟаноуп аԥсуа жәларгьы арахь иандәықәло. Усҟаноуп ара данааилогьы аԥсуа ара дааины, уара сара Аҟәа снеины, сыԥсадгьыл снеины азыҳәан Урыстәыла аурысшәа зысҵо, аурысшәа ҵаны азыҳәан ԥсыхәа смымазар, Москва сымцо, уа аекономика иаҳа иӷәӷәоуп, уа иаҳагьы аԥарагьы уа исырҳауеит, ус имҳәеи, нас даҽакгьы ыҟоуп. Даараӡа ҳазлымцәажәо, аха ицәырҵыз ҳалымцәажәаргьы ԥсыхәа змам. Аԥсны 60 қыҭоуп иҟоу аԥсуаа, 60 қыҭа. Имеиҳаӡам. Ҭырқәтәыла, уа дынхоит, Ҭырқәтәыла инхо Сҭамбул архив аҿы аус зуа Ҳапат Беқир ашәҟәы ааишьҭит абри аконференциа аҿы 300-ҩык аԥсуаа қыҭақәа Ҭырқәтәыла, 300 қыҭак аԥсуаа қыҭақәа. Шәахәаԥш, уи иаҳдыруа. Егьи еилаԥсаны иҟоу иаҳа ирацәоуп. Аха Аԥсны 60 қыҭа, Ҭырқәтәыла 300 қыҭак аԥсуаа қыҭақәа. Нас уи Аԥсны алахьынҵа зӡбараны иҟада? 80% уахь иҟазар. Убригьы ҳазхәыцроуп, избан, убри иаҳа, сара абжәы абра ателевидение ҳаҟоуп, схы иархәаны исҳәар сҭахуп, ҳтелевидение абри аинформациа, абри Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа репатриациа аинформациа мацара акәымкәа, аналитикатә дырраҭақәа иаҳа иаҭахуп. Аҵарауаа шәрыԥхьаны, иаҳҳәап, аӡәык, ҩыџьак, ԥшьҩык, хәҩык ас еидгыланы уанцәажәо, нас уи ҽакылам, аха иара темак алхны, аӡәык, ҩыџьак аҵарауаа ишԥаӡбтәу, иҟаҵатәу ҳәа аидеологиа шьҭа ҳалагароуп. Аидеологиа шьҭаҵоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә идеологиа зегь реиԥш ишыҟамыз, абри арепатриациаҿы аидеологиа ҳамаӡам. Убри ҟаҳамҵакәа, уи ирзеилымкааӡакәа, уажәы иаҳҳәап, аҳәынҭқарра зегьы ҟанаҵаӡом ҳҳәеит, аҳәынҭқарра зегьы ауаа изыҟамҵо, уажәы иаҳҳәап, администрациа, араионқәа рҿы администрациа, ауаа инхо ргәы абри аидеологиа рымаз аҟаҵашьа рдыруазар, абри амилаҭ хдырра дузар, Аҳәынҭқар изаҭаху ухала иҟоумҵои? Рыӡбахә сымҳәар, абра ԥыҭҩык ыҟоуп аԥсуаа аҷкәынцәа, узеигәырӷьаша, аԥеиԥш унрыхәаԥшлак, аԥеиԥш абри зҳамоу убоит, абри рыхьӡгьы Боҭа Ажьиба, Дима Аргәын ҳәа. Дара рхала абри иаауаз зегьы ирышьҭоуп, ашәа ирышьҭоуп, уахь иаауа ирышьҭоуп. Убас иҟоу аҷкәынцәа ыҟоуп. Аҳәынҭқарра аинститутқәа иҟарҵо дара аҟаҵара иаҿуп. Ерқан, акрасуҵарц уҭахызар, нас иахҳаркәшо. Аҿар рыӡбахә ахьыбҳәаз, иара мрагыларатә философк убас иҳәазшәа слымҳа иҭоуп, абас лымҳарис исныҟәызгоит убри ажәа. Абри ҳдунеи ҳабдуцәа уасиаҭс иаҳзаанрымжьӡеит, иҳәеит. Ҳхәыҷқәа ауаа раҳа ирымаҳхит, иҳәеит. Ҳаԥсадгьылгьы убасоуп. Ԥхьан уажәақәа ирылоуҵеит, сукәыхшоуп. Сааны Аԥснытәи иаԥсоу акы имыскит дызҳауӡам. Сабду уасиаҭ исзынижьыз сашьҭоуп, уи ада акгьы. Уи зегьы ираҳар сҭахуп, аӡәгьы акгьы имаҳкӡом, аӡәгьы акгьы ҳамимкааит. Аҿарацәа, Нугзар Нури-иԥа, ишышәҳәаз еиԥш, раԥхьаӡа иааз агәыԥ шьаҭас ҳаҟаҵәҟьоуп, амҩа шьҭазҵаз ҳа ҳауп. Аамышьҭахь, 15-тәи, 14-тәи еибашьра аамышьҭахьтәи ашықәсқәа ишәгәалашәоит, Нугзар Нури-иԥа, азныкала 36-ҩык астудентцәа ааганы иҳаман. Аблокада ҟалан, арыцҳара лалаган, уи иаанагои, ҳамҩа ааҳартыроуп. Уи иаанагои, аҿар ахәыҷқәа аҩнгьы рҭахым, умандаринагьы рҭахым, умхгьы рҭахым, уусурагьы рҭахым. Ихыхтәуп, ирҿыхтәуп. Аҿар итәы даара имариоуп, имаҷуп ииҭаху, общение мацароуп ииҭаху. Ибӷа аашьышьны, абри са сыҷкәын иоуп, абри са сысас иоуп, аимадара бжьаҵатәуп. Усҟан иааҳҵаз абни зыӡбахә бҳәаз алагерқәа, Гәыгәыца, хәыҷыԥшқақәа иааҳгаз 7-8 шықәса зхыҵуаз ахәыҷқәа, иахьа рҭаацәа рыцҳәараны иааргеит абрахь. Рҭаацәа быжьҩык-ааҩык ахәыҷқәа, схәыҷы сааигеит, сыԥҳа саалгеит, иҳәеит. Ну, схы баазгаӡазма, сабалышьҭалоз схәыҷыԥшқа, иҳәеит. Ари ауаҩы иԥсы иатәуп, ишьа иатәуп, итәы усуп, аус арутәуп, ирҿыхтәуп. Баша абри амашьына зегь ақәуп, аха абри аҵаԥха аумыргьежьыр цаӡом, ахәыҷқәа рыла ҳалагароуп. Ахәыҷы ирҭаху аҵарадырра, амала ауниверситет аӡбахә ахьшәыҳәоз, аҵаратә система аӡбахә ахьышәҳәоз, абни наҟ-наҟ иаҭахӡам, ирҿыцтәуп. Ҿыц иазхәыцтәуп, азнеишьақәа ҿыц иаҭатәуп. Урҭ ԥхьаҟа ицеит, ҳара жәыгьы аҽага кны аҵара дҳарҵоит ҳәа ҳалагар, акымзарак алҵӡом. Урҭ зышьцылаз ҳаргьы ҳашьцылароуп, иҳаԥшаароуп. Аҿыц аметодика, ҿыц азнеишьа, усҟаноуп дара анааҳго. Ииашоуп, сақәшаҳаҭуп, аҿар ирхыхра, рҿыхра реиҳа имариоуп. Агәыԥ еиҿкааны, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҭҵаара. Иахьа анаукатә гәыԥ еиҿаҳкааит, аҭоурыхцәа, аетнологцәа, абызшәаҭҵааҩцәа, афилологцәа, акомитет репатриациагьы абас аԥсуа институт, аҭҵааратә институти ҳаидкыланы, 4 шықәса инарыҩнуҵҟала Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуа жәлар, Ҭырқәтәылатәигьы, Иорданиагьы, Сириа инхо, рҭоурыхи, рҭагылазаашьеи, аҭҵаара, реилкаара, нас убри еиԥш абри аҭоурых аҩра, ашәҟәы ҭыжьра ҳәа. Уа рҵасқәа шынхаз, рқьабзқәа шынхаз, ара иҟоу ҳаԥсуаа ҳажәлар иаҳқьабзқәа еиҿырԥшны ишԥаҟоу, кыр ҳаидыҵхьама, ма иҵегьы убри еиԥш уажәы анаукатә гәыԥқәа еиҿкааны иҟоуп, абри иауазар, иаарласны аусура ҳалагап. Еилкаауп, нас, ари атема даараӡа ахырхарҭақәа рацәаны иамоуп, узлацәажәашагьы рацәоуп, аха ҳдырраҭара ахҳаркәшоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа шәхы шәахьалашәырхәыз, шәгәаанагарақәа ахьҳацеиҩышәшаз, ҳтелехәаԥшцәа иргәаласыршәоит, ҳара ҳалацәажәон арепатриациа атема, ари амчыбжь азы имҩаԥысуеит иара ахеилак аԥҵоижьҭеи 25 шықәса ахыҵра азгәаҭара. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.